Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. July thla ni 23 kum thong hnih kum 20 le kum li si i tucaan tiang a kan phaktertu kan Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi hika hin tu lio ah kan dothlennak kongkau ah thazaang tampi thazaang tam bik ti ko selaw a kan pe khotu ka Pu Puite nih a van kan ṭhutpi i Pathian nih himnak damnak a pek rihmi cungah khan kan i lawm i tu lio ah cun biatak tein mipi hi thazaang i pek cio kan hau. A bik in atu ah ral ral pahnih a neimi dirhmun kan phan ti kha aho paoh nih kan van theih cio mi kha si cang i kan dothlennak kan doh cuahmah mi ral kan doh cuahmah lio ah kam khat lei in invasion timi khat lei pakhat le pakhat ra i zuan hnawh i luh hnawh bantukin tu hi ral pakhat kha a van i chap tikah khan atu hi tlang kan aumi zong hi i pahnih in ai ṭhen i kan aumi lakah hin pakhat hi mandatory bak a si. Mandatory National Security Emergency Fund ti si i hi cu na thawh hrimhrim a hau. Minung na si i minung samkhau na si i a bikin Chin miphun Lai miphun ka si nai ti ahcun na ti nai cohlan ko a si ahcun na thawh hrimhrim a hau. Choice, no choice, no option, mandatory a si. Na thawh hrimhrim a hau. Na thawh lo a si a si ahcun na inn ah ṭuanvo ngeitu an rak ra lai. An rak ra lai i na inn ah khan an rak ra lai i an rak in hal lai. A ruang an in hal lai. Kha tikah khan nai phisin a hau lai. Cucu a herh tuk caah khan mandatory dirhmun kan phanak kha si. Mah kha tel lo khan hi ral hi ai tei kho ding a si lo. Cucaah cun National Security Emergency Fund Mandatory ti i tlang kan aunak ka si i a tlawm bik minung pakhat nih dollar 500 ka pin pohpoh cu mah le ti khawh tawk poh kha thazaang chuah cio dingmi si i kan ralkap hna nih an nunnak an pek, an thisen a luang, an kutke an pum cheubang an pek tampi hi kong ka pek peknak cu a dih anmah lei khan cun ram a bikin mipi lei kap hin kan ṭuanvo kan tlamtlin ve a hau timi kha pakhat kan au mi a si i cucun atu lio ah Hakha le Thantlang karlak ah atu a linsa ngai in mi, mi minung tampi zong nih ram pum ram pumpi hual a min a thang cemmi cu Thantlang timi hi si. Thantlang bantuk in maw nan kan kan tuah nan kan tuah lai Thantlang bantuk in kan in tuah sual hna lai dakaw ti si le Thantlang bantuk in nan tuar sual lai ti bantuk in a phunphun in Thantlang kongkau ah hin bia hi kan biahmual fak fak hi in le tuar a si cang i atu hi Thantlang operation Tilim operation fourth round a si i tei hrimhrim a hau cang. Tuzan ai kan tei lo a si an cun kan ning zong a zak lai i kan lung zong a fak lai i kan ngaih zong a chia lai i a chir zong kan i chir tuk sual lai. Cucaah cun Tilim Operation Fort Rong ah hin na ti khawh tuk, nai tel khawh tawk in hi cu mandatory kha si lo. Na ti khawh tawk in thazaang chuah rak i tel ve lo. Tei hrimhrim usih ti ni na duh taktak ko. Thantlang kongkau na lung a fah ve taktak ko si ahcun rak zoh sawh hlah ti kha kha pahnih kha tuzan in tlang kan au dingmi kha si i kan live kha share piaknak siseh cucun tangka thawhnak siseh phunphun khan nan thiam ning cio khan thazaang rak kan pe cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh. Dr. Bawi ka lawm. A siah cun kan hram thawknak ah hika hin Yang Yang nih thla a kan campiak lai i cucun kan caan kan thawk lai. Seh, thlacam hna usih. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian na hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan cang zongah Vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek lawng salong ngandamnak zong na kan pek ṭhan caan na sin lunglawmhnak bia kan chim na min thiang kan in thangṭhat. Tuzing caan ah pupui te hmurka zong Bawipa nangmah nih thluachuah law kan ram caah a ṭha bik in nangmah nih hmang ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Ralram ah um cuahmah mi kan ṭa le vialte cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa i hliamkhuainak le thihlohnak le harsatnak vialte chungin veng hna law nangmah nih humhim ko hna tiah an cah thla ka campiak ṭhan hna. Culawng si loin tuzingka caan ah kan zohtu vialte thinlung ah nangmah nih rian ṭuan law chaw le va in siseh Bawipa na kan fialmi rian cio ah Bawipa ralṭha tein a ṭuan khotu an si i Bawipa kan rian hi kanmah le zawn cio ah Bawipa a lim khotu kan si nakhnga ding caan na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Teinak taktak cu nangmah ta si zungzal caah kan hna ngam ko. Na kan dirpi lam na kan hruainak cungah kan i lawm tuk. Na kan hruai ciami cungah vuivai ding kan ngei lo. A tang rihmi kan caan vialte zong hi na kut ṭhawng chungah chan in thihnak sang bik a kan tlantu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm yang yang. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi nan dihlak lunglawm tein kan in don hna. Nan cungah kan i lawm. Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek ṭhan i Vaurawng team mipi nan hmaika kan rak chuak kho ṭhan. Kan miphun dothlennak caah mipi nan biapi atu lio a hetchet a kenkip loin tlangau a si i Vaurawng team hna zong nih zaanfa tein pehzul in kan han au i cu ah mipi nih thazaang nan rak chuahmi tete kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Tuzaan hi kan khualian hi Pupuite a si. Hopaoh nih a bia kan ngaih duhmi kha a si. Anih hi biadik a chim i thil sining fiang tein a chim tikah mi cheukhat caah cun a khami zong a lo tawn. Asinain tulio kan dothlennak ah zei bantuk thil paoh hi thil dik thil hmaan rianṭuan hmaan hi a biapi tukmi a si caah tuzaan zong papuite hi a zeitluk i aa manh lo caan zong ah hin thil sining tete thil dik tein a kan chimmi a si caah hin vaurawng nih hin hetchet tiah kan hon hnek chom tawn i khual a tlawn nak hmunhma zong hin caan hi a van tenh tawn caah hin pupuite cung zongah kan i lawm taktak ti kha ka van chim ta. Asiahcun tuzaan i kan biaruahnak kan van ot deuh hlan te share kha a si khawh chungin atu hi minung 500 deng nih nan van zoh i share kha rak tuah u i a biapi taktak. Hawi hlan te ah tu lio kan tlang aunak kong ah a fiang lomi zong kan um kho caah fiannak tawi tein mi hngah pah in ka van tuah lai i atu lio ah emergency call tiah zan tlang kan hon au i Chin miphun a simi paohpaoh miphun le ram a dawmi paohpaoh nih kan duh zong duh lo zongah kan neih zong neih lo zongah kan chairman Pu Zing Cung nih a chimmi kha nan theih cang i Kan neih zong neih lo zongah kan thawh a herhmi emergency call rian a ṭuanmi paoh nih minung pakhat ah 500 thawh ding ti kha emergency call an a kan thanhmi kha a si. Khakha Chinland Club zong nih tlang an au i Vaurawng zong nih tlang kan au i Vaurawng zong ah pek khawh si Chinland Club zong ah Khakha nan min le nan khuate he khan a thomi nih khan rak ṭial chih u law khakha ṭha tein cazin kan chiah lai i Chinland Club i nan thawhmi siseh Vaurawng i nan thawhmi siseh mah khakha kan fonh lai i update kha tlamtling tein a thar in tuah ṭhan a si te lai. Cun Kha emergency call caah khan Chinland Club rianṭuantu hna zong nih ramkip ah a ummi hna zong nih nanmah le nan inn nan lo zong ah siseh pumpak zong in siseh thawh ding tiah an in ti khawhmi hna a si. I na thawh khawh chung in thawh khawh a si i nanmah le umnak hmunhma ram cio ah nan thawh zongah thawh a si poah ahcun a ṭha chinchin, a ṭha thotho. Cucun a khua khua zong in emergency call caah khan khua zong in hetchet tiah thawh ding tiah an in ti hna lai i nan chap khawh a si si ahcun a tam lei paoh thawh kha thil sual a si lo, a ṭha chinchin. Asinain thawh awk na neih ti lo a si ahcun Vaurawng ah ka thawh cang, Chinland Club ah ka thawh cang tiah ṭha tein chim khawh a si, i rinh khawh a si lai. I nan min te le nan sayin te kha ṭha te tu in hika hin kan fim ve lai. Zeicahdah hi ti tlang kan au kan ti si ahcun khua zong nih a phan kho ve lomi, cun Chinland Club rianṭuantu hna zong nih phak khawh ve lomi rianṭuannak hmunhma zong ah a um i midang he pehtlaihnak a harmi zong kha tampi kan um caah khan tu bantukin Chinlung media zong ah siseh Vaurawng zong ah siseh hetchet tiah kan hon aumi kha a si i minung pakhat nih rian a ṭuanmi paoh nih minung pakhat ah zanganak tlawm lo ti kha a si. Kha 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 atu lio emergency call i aumi a si. Cun pakhat tuzan ah kan hon au chih rih dih mi cu CC operation in Tilim operation fawtnak a voilinak tuah a si. Atu Hakha le Thantlang lak karah i kah cuahmah thil mi hopo nih thawng nan rak theih cangmi a si. Cun Thantlang khua zong kah a si. Biatak tein tutan hi hnulei kir awk kan ṭha ti lo. Thantlang hi a si khawh chungin kan lak lo ahcun a si kho lomi thil dirhmun ah kan dir caah lak hrimhrim ding a si. An hnulei in kan ralkap hna nih kan ralkap hna hnulei in mipi nih fek ṭhup i kan dirkamh khawhnak kha a hau. GTRO zong nih tilim operation caah headset tiah tlang an au. Kha, kha zong ah khan a tho kho paoh GTRO zong ah thawh khawh thawh ṭhiamṭhiam ding thawh ding a si. Cun kanmah Vaurawng nih kan aumi hi kannih Vaurawng hi CC he pehtlai in CC ralkap ralkap bu tampi fonh in ral a domi an si caah khan hi ka i an ṭhohpuh an ei an dinmi tete bawmchantu le a herhmi si le ai zong siseh cun zen le kuan zong siseh mipi hna nih nan kut samh ning in a tlawm a tam ning a naih lai i amah le a rianṭuan khawh tawk in kha a si lai i CC operation caah khan a si lai. CC operation kan hon ti rualrual in CC tangah a ummi tutan tilim operation a voilinak ral a domi hna ralkap dihlak caah ei le din caah CI caah tinak kha a si. Cun a herh a nguh daih a si ahcun zen le kuan caah ti kha a si i kha kha tu zan ah tak tein 20 30 50 100 ti bantuk te kha zong kha thazaang van chuah cio u law kan i hnek a haumi thil a si caah cute cu a hlei tein mipi nan i fian khawh nakhnga ding caah ka van chim tami a si. I cun Chinland Defense Group timi kha kan miphun caah hodah hawi hlei in zaang hlei cawi in a dir lai tiah ama khan timi biafang hman in khan minung pakhat ah thongkhat thawh ding in biakhiahnak neih a si i Chinland Defense Group ti kha dirh a si cang. Asinain rianṭuan ningcang le rianṭuantu dirhmun kha ṭha tein kan hon tuah khawh rih lo caah khan mipi sinah kha bantuk rianṭuantu le rianṭuannak kong kha official tein thanhnak kha kan nei rih lo. Asinain a rak tho cangmi Chinlung media zongah zahan zan ah an thanh cang. Hika Vaurawng zongah zan fate kan hon chim chung cang i a bik in kan miphun dothlennak caah ama khan in ahodah hnu tolh loin a herhnak paoh ah a cawl lai i hawi hlei in zaang hlei a cawi lai. Double in kan miphun dothlennak caah hodah rian a ṭuan kho lai timi kha a si. Kha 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 a dang te kha a si ṭhiamṭhiam. Kha a rak thomi zong kha hi nan min te le sayin ṭha tein kan chiah chung lai i group kan hon dirh tikah group chungah nan min khumh a si lai i nambat tete zong kha pek nan hon si te lai. Kha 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 a thleidan zia kan mipi nih nan thiam ding kha a biapi ti kha van chim ta hmasa ka hun duh. Asiahcun atu hi mi tampi nih nan van kan zoh cang share in nan van kan bawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Hika kan khual lian a simi kan upatmi papuite ka van sawmnak caan a si cang lai i papuite upatnak kan in pek tuzan na kan telpi caah kan i lawm. Nangmah caan siseh law a herh na ti ningin a voikhatnak caan zalong tein na hmang kho. Nangmah caan. Hello. Lungawi. Hi keimah ka chianmai ruangah Zoom tlangaunak ah midang tla ka telpi thei lo. Ka umnak a dai deuh i zanlam ah ka aw pit i aw suak lo ṭheo. Mizan tla in ra sim tikah ka ka aw suak thei pei maw ka ti. I yang sile tla Pathian nih lam in hruai i tuzing ah Vaurawng ah telpi thei ding in damnak in pektu Pathian hmin kan thangṭhat. Cun thil dangdang ka rel hlan ah hmaisa bik ah Vaurawng sungṭuan pawl nanmah tluk i hi dothlennak revolution ṭuantu nan um lo. Nan thazaang peknak, nan caan peknak muahmuah hi hi nui u ṭawlhlan ah maw kuin ṭin tham rori a si. Nitin zantin chuntin cawl lo cat loin kan Chin ram hrangah, kan Chin miphun hrangah, kan Chinland hrangah nan theinak mawmaw nan suah. A cu lawng si lo, a ṭulnak ramdang Chin ram si lomi tiangin tlang nan aupi nan thawh, nan bawm. Hi tluk hi ṭuan theimi hi tuṭum ah hi do tuṭum dothlennak ah nan um an um lo. Nan pekawnak Pathian nih a let tampi in mal lo sawm hai seh. Cu vekin a zohtu mipi pawl hmuahhmuah hmai nan song um tuk thlang. Kum thum sung, kum thum rori, kum thum leng a si thlang. Nitin nan neihmi bang zetin nan hnaṭuanmi ihsin nan neih tawk tete Pawisa sumpai nan rak thawh ringring tla hmai nan song um tuk thlang. Phun kip in peng le tlang kip, myone kip, CDF phuai tete nih cawl lo cat lo in a phunphun in mipi zaangfahnak dil in pawisa kan lo dil ringring. Khatla nan hmaisong um tuk thlang. Nan hmaisong um tuk thlang. Nain mipi nih in bawm lo le hi dothlennak hi kan ne thei fawn lo. A bik takin ka rel duhmi cu ramdang ramleng um mipi nan zonzai tuk thlang. Nan zonzai tuk thlang. Mah le khua mah le pengtlang ah nan thawh. CNF, CNA hrangah nan thawh, Chinland Council hrangah nan thawh. Nan zonzai tuk thlang. Nan hmaisong um tuk thlang. Nan mipi nih bawm lo, mipi ṭanpinak um loin dothlennak a fe thei lo. Mipi nei, mipi nei lo cozah a ding suak thei lo. Min Aung Hlaing tla Mipi a nei nawn lo ruangah ram pakhat a hruaitu, ram pakhat a uktu tu ah a sung vivomi si. Kannih cu rinsanmi mipi kan dunglam ah nan um, kan lungtla awi. Nan theitawk ra chuah cio u. Tuṭum thlantlang a pitat kan lak ding. Kan neh hlan lo kan do ding. A ṭul le zarh khat, a ṭul le zarh hnih, a ṭul le thla khat kan do ding. Kan neh ding. Cu tiang tiang a ṭul lo ding. Israel mi pawl Aigupta in Mosia nih a hruai tikah Kanaan ram a panpi tikah an ral le pawl kha Pathian nih nehnak a pek cia. Nehnak a pek cia. A tak i va ṭuan lawng kha Israel pawl nih an tuah dingmi si. Pathian nih an kut ah a pek cia ṭheh. Cu vek cia cu kan si. Pathian nih nehnak in pek cia. Khami nehnak in pekmi kha a va ṭuantu ding lawng kan si. Thlantlang kan lak kir sal ding. Thlantlang khuapi kan din ṭha sal ding. Leilung tlun ah A voihnihnak thlantlang a nung sal ding, a ding sal ding. Kan neh tengteng ding. Theitawk in mipi nih kan ṭulmi kan chammi hrangah sumpai in bawm u. Malte kei rel kau deuh ding. Ziandawng pakhat ah cerek pakhat puan pakhat ah thong 15 in kan lei. Ṭaipuai pakhat phawsawngnak dingah ziandawng hi a ting a ting in a cem ve. Khavek pawl hrangah sumpai kan nei a ṭul. Kannih Chinland cozah CNF, CNA nih hmun dang ihsin sumhawlnak midang vekin pawl dang phuai dang vekin. Tayanzata mi paw mi au tayanzata nei kan si lo. Mipi thawhkhawmmi feh kan si. Mipi thawhkhawm nih thazaang in ral kan do ti kha a zohtu mipi nih in theisak u, nan thei tawk ra so. Hmai nan song um zet thlang nain nan nu le nan pa nan unau le umnak Chinland Kawl ralhrang zalennak ding hrangah nan thei tawk ra suah hri cio u ti kha hi nai sin ka lo sawm hai ka lungawi. Kan i lawm tuk. Uh, Puite, uh, na, na aw fiang ko. Na aw fiang. Na van i hnek e. Kan i lawm taktak. Asia cun uh, update tete kan neihmi update tuahnak caan va si ta rih seh law. Dr. Bawi nangmah hoi hlan ah cun Pu Van hun si te seh. Keimah Oh, nih ka si van si si. Pakhat Okay. te. Uh, Thantlang Farrawn uh, Pu Lal, Lal Ceu Bawi chungkhar sinin dollar thongkhat biak bu ahcun ka zei dak si hnga ka thei lo. Ah, kan i lawm tuk hringhran ee. Bawipa nih thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh. Si si uh, kan i lawm tuk. Le atu uh, si tutan atu kan tlang kan au mi ah hin mandatory timi ca i kan au mi kha a bik in hi mandatory kan timi hi atu i second ralhrang pahnih kan nei timi a pahnihnak ral i ven khawhnak ca tei khawhnak ding ca i emergency i herhmi a si i cucun atu i kan doh cuahmah mi ralhrang dohnak ca i kan kalmi kha atu i tilim operation ca kha cu a van si i kha kha a thleidan rak thiam hna usih law. Ka hin Pu Van Kam Hakha khuathar kha atu mandatory ca kha cu kan thawh te ko lai. Van ngang deuh ko rih usih caan um pah ko rih ca ca khan an ti i zakhat hi Pu Van Kam Hakha khuathar nih khan atu i Tidim operation ca khan a van thawh. Cucun Thangzang khuami Chanbawi Chanbawi hi a min te lawng kan chim lengmang voi tampi a thawh cang. Tam nawn tam nawn thawh lengmang le dawr thong khat a van thawh Thangzang ṭhiamṭhiam si. Kut van pe kut van pek ta rih usih. Cu special mung kan i lawm tuk. Le a thong van thawhmi hi cu atu mandatory ca kha a si ti hin kan ah khan kan chiah hna lai i Tilim operation ti i nan nan van ṭialmi tete kha a cik pak deuh kha Tilim operation ca nan kal lai. Le cucun ka hin Tilim operation ca khan message kan ṭialmi a tlau tawn le van ka ruat thiam tau le chikkhat te. O ka hin hi ve ah tu i Sang Lian Thu Sang Lian Thu hi a hramthawk tein kan dothlennak cun amah pumpak hrimhrim zong in thazaang chuah pengmi a si i kan Thangzang lawng te an si. Ani Tilim operation caah tiin a voi linak Tilim operation caah ti a min te kha ka van ṭial ka van chim thluahmah lai le Pu Khar Mang Thangzang lawng te an si. An rak tein dawr zakhat Pu Zoram Chan dawr zakhat Pu Sing Ling dawr zakhat Pu Tawk Ceu dawr zakhat Pu Sang Lian Thu dawr zakhat Pu Siang Cung dawr zakhat Pu Ral Lian Thang dawr zakhat Pu Run Lian Ceu dawr zakhat Pu Uk Cin Thang dawr zakhat Pu Khua Tin Sang dawr zakhat si khakha dawr thong khat si. Kan i lawm tuk tina kut van beng ṭhan rih usih. Le hi bantukin a ti hi atu hi a khua atu bantuk a group ti bantuk tlan caan bak khi si. Nan cung kan i lawm tuk. Cucun hi cu nungak pawl van thanh hna ti ka duh ko nan ka van pe van hna lo le biakku tlang tlang ruai i tlangval ho dah si kha na chin ti maw ha na awi thei lo na aw kha na awi thei lo Na aw ai miu kha. A aw a aw a sound system tuah ta lio. Ah. Mang vel ceu. Ah, na man bak na pau. Si Tidim percent ca mang vel ceu. Dollar zakhat Tidim percent ca mu. Cucun si ka hin penguk Thantlang Faron Yang nih van thanh seh ti ka van duh tuk nain ka van pe manh ti lo le a si. Penguk Thantlang Faron security emergency caah tin dollar thong khat a van rawn. Kan i lawm taktak kut van beng hna usih thang taktak in. Le kan chim bantuk khan tilim operation ca hi cu ral tei hrimhrim usih Thantlang ca kan lung a fak tuk cang. Mi nih sawh mi thlang lam zong kan tong le khi kan dirhmun ka mu ma kha ki ningzah thlaih zong kan tong cang cu cah cun a si kho hrimhrim ti lo ti kan tilim operation ca hin cun zakhat hei ti sawma ti bantuk kha a cung tam paoh cu kan hei duh ko le kha cu thawh kha van i tim cio hna usih law cucun mandatory kan timi hi cu no option no choice a si atu a ram chungah sit hmuh ma time ma nei ah an ti i an fadawt mi cheukhat tampi an an i awk an nunnak zong a liam le kha dirhmun kan phan ngaihchia taktak a si le ral ralram ah ralkap an tlakter hna training an pek hna ralram an kuat colh hna khakha atu ah hetchet tiah atu ah ralram bak ah khoika kan kal ti hmanh in hngal manh lo ah atu ah ralram ralhrannak bik ah atu a lut ka mi tete ralkap atu i sithmuh matha manei ah timi kum tling kum hmanh tling huaha lo tete kha an kuat hna khakha ruah chih u atu i kanmah lei kap zong in ka bantuk kha kan phan ve i kan nih tu cu ka bantuk kha taktak si loin tangka tu rak thawh u law dollar 500 tal cu rak thawh cio hrimhrim u hi ti lo cun ral kan tei kho lai lo hi ti kha si i cucaah cun mandatory kan tinak a si cucaah cun hi cu tuzan theng na va thawh khawh lo zongah hi hnu tu tu zarh chungah maw hmai zarh chungah maw ka thawh lo ahcun ka mang zong chia viar lai ti kha rak ka thei ko kha kha ka van chim ṭhan duh kai lawm pu. Pu Van Seh, nangmah caan. Hello, siseh. EMCW prayer group an si i Melbourne nichuahlei i nu kan nu le thlacam bu a tho pengmi kha an si. Annih kha medical caah tu thlaca dollar 750 an pek ṭhan. Kan i lawm taktak. Thlacam ciammam an si. Thla lawng cam loin chawva he bak annih hi rian a ṭuanmi an si. Pathian nih hlawhtlinnak chap chin ko hna seh ti kha kan thlacampiaknak a si. Mah vial si kai lawm. Kan i lawm taktak. An min kha zei min na ti hme ma kha kha. Kan i bo kan i lawm taktak si. Na aw na mi u le. Nang cu na fim na theih ko la. Mm. Si na aw na mi u. Na hna ṭha le na theih ko la. Siseh. Asiah cun a zeidang biadang pupui te biahal dingmi tampi kan nei i tuzan hi hal tampi ti tikah biaruah bia a ruah in kan i ruah lai tuzan cu. Cu hlan te cun pucung te ka van sawm ta lai i na chim ding in. Pucung te nangmah caan siseh. Hello, Pu Mawi tampi kai lawm. Se tuzan cu Pu Puite nih a kan ṭhutpi caah khan Pu Puite tu kha bia tam deuh in hal khawh kan i zuam te lai i amah belte tawi tein van tenh ta ka duh ve mi cu tuzan ah a kan zohmi kan mipi atu lio kan boruak thil sining nan theih dih cio bantukin nizan ah Dr. Bawi zong nih a chim kan pasal ṭha hna minung zeimawzat thiam kan tuar zeimawzat nih atu hi nunnak kan liam i ruak kan i hup cuahmah lio dirhmun ah kan dir. Cu tluk i kan dir lio caan a si. Cucaah cun ramleng a ummi kan dihlak te cun tuzan cu vei deuh bak tein van chim ka duhmi te cu cu hlan ah cun a peng le a tlang ti bantuk i van chim khi ka duh bal lo nain tuzan te hi cu van chim ta dak ko ning law a ruang cu tilim operation kan ti i atu lio ah Thantlang boruak zeitindah tuk in kum caan Kum hnih le kum thum chung kan pi le kan pu kan nu le kan pa minung tampi an liam lawng hmanh si loin hmunka kip ah i ṭhek in tiin kan vaihvahnak caan a sau cang. I tutan ah kan pasal ṭha vialte nih Thantlang kan lak ṭhan lai tiah atu ah hetchet tiah biatak tein nunnak thap in an doh cuahmah lio caan a si. Cu hlan vialte Vaurawng tlang kan aunak ah kan miphun hawi a simi peng dang le tlang dang vialte a million million in a bawmtu hna kha Thantlang, Thantlang peng dihlak minung kan si. Cucaah cun tutan hi kanmah caan a chuak. Pathian zaangfahnak thawngin midang nih an kan bawmh ahcun kan i lawm chinchin. An kan bawmh lo zongah Pathian dawtnak in kanmah tein ai veng kho ding kan si. Cucaah cun tutan bantuk kan operation ah hin ahohmanh bau bak hlah usih. Kan miphun ningin kan peng, kan tlang, kan khua ningin ramleng ummi dihlak nih tutan operation caah hin cun kan pasal ṭha hna an zen thong an kuan vialte i za bak hna seh, an rawlṭam bak hlah seh, pawkhim tein ral do hna seh, teinak hmu hrimhrim hna seh ti lungput te he tutan kan dothlennak hi cu ngol bak hna hlah usih, a zan chiar zong tho ko hna usih. Atu ah hika in kan u le nih tampi an chim cang. A phunphun ah minung pakhat ah chungkhar pakhat ah zanga in thongkhat in thawh timi a dang tein um ko seh. Pathian zaangfahnak in ramleng ah cun pei kan um hna cu rian kan ṭuan kan dam hna. Cucaah cun hi vialte hi kan kemh chih khawhmi si. A bikin kha vialte kan tuah hlei ah tutan tilim operation Thantlang lak ṭhannak ding ah cun ahohmanh kan kut zaang bak hlah seh. Kan dihlak in Thantlang peng minung vialte nih zakhat zahnih cio kan thawh a si ahcun tutan ral hi kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun ahohmanh tutan ah cun midang ca zongah kan nung ve lai, kanmah ca zongah kan nung ve lai. Cucaah cun ahohmanh kan tha chia bak hlah seh. Atu bantuk kan dirhmun lio caan ah ahohmanh daithlang sual hlah usih, hnu sual hlah usih. Kan i fumh sual si ahcun kan pasal ṭha tampi zong nunnak a liam khomi si. Cu lawng si loin atu bantuk i a hrulh hram tuk cangmi raldoh hi thil ol a si lo caah biatak tein thazaang kan chuah hna a hau. Cucaah cun tuzaan ah a kan zohmi kan mipi a si khawh chungin hmunkip kakip i kan pekmi zong a ṭha ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin tutan i kan aumi te hi cu Thantlang operation ca bak a si caah khan a si khawh chungin kan pasal ṭha hna nih tu tuan deuh ah pupui tein a chim bantukin zen kuan ah tam tuk phaisa a dih. Hi vialte a dih ko zongah tutan hi cu kan tei hrimhrim a hauh caah a dih zat paoh dih seh tiah Thantlang fa ai timi vialte nih kan neihchiah dihlak chuah hna usih. Thantlang kan lak hrimhrim lai timi te kha tuzan ah tawi nawn tein van chim ka duh i ahohmanh daithlang hrim hna hlah usih law ti te kha tawi tein ka van in cah ta hna i a herh si le hnu deuh ah van chim khawh kan van i zuam ṭhan lai. Pu Mawi tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Pacung te hi tu hnu in cun zarhkhat ah zan thum tal cu ka ṭhu ko lai timi biakamnak tu zan kan dongh lai te kan in tuah ter lai i yang yang le biakku le puan le tin cakha tu kha rak hngak ve te la te khati biakamnak tuahter na hau cang kan in ngai hi ka mipi zong na beng chim ngaih hi pacung te hi an duh ngai mi si. Tuzaan van kan telpi khawh kan i lawm taktak nan i manh lo ning hi kan thei kanmah cio zong kan i thei hna tikah khan siseh cuti a si si ahcun biahalnak kan kal hlan ah a zei si hmanh si le hla in kan van don ta lo cu pupui te hi a aw pit deuh vak e hla in thang taktak kan van sak lai biakku seh. Hello, Mawi, kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Mitthlam ah na cuang timi, Mitthlam ah na cuang timi vailamtah hla kha a si lai. Khuasik caan a hun chuah cun vuichip tlang ka cuan i cer ziahmah tein vailam dawh te aw mikip thinlung a hlau chialmal sui ngun in kan thleng hna seh lungdi riam kho lai lo kan ca dawtnak sungpi. cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Liamcia pupa thlacamnak Thluachuah bawmhmal halnak Zingnu sinrai an rak thawinak vuichi Vailam dawh ah a hung tling e. Mi lungthin aa hliphlau te. Harnak kan ton zawn ah siseh Satan pennak ruangah vailam dawhte a tlu. Maw vailam ding ṭhan law vuichi tlang dawh ah Laimi nun sia aa rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi phun le vailam tah dawtnak ṭhen khawh si lo. Laimi le Pathian cu thin le lung bang hmunkhat ah ṭang ti kan si. Vawlei chawhlawn kan tum lo. Vailam dah ti lo cun Pathian tel lo hin cun Laimi nunnak sullam ngei lo. Maw vailam ding ṭhan law vuichi tlang dawh ah Laimi nun sia aa rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Kai lawm. Kan i lawm taktak. Asiahcun kan siaherhmi tete puite van halnak kha kan van nei lai i van chim ṭhan ding zong in. Pu Cungte nangmah biahal na duhmi maw hawi hlan ah van in pe ning law. Eh, uh, kei hi zeiti paoh in ngakchia bantukin biahal hi ka hmang ngai le uh, chim ding chim ṭha si si lo bantuk zong kha ka van fiang tuk hlei lo le pupui te tu nih khan a si khawh chungin uh, chim awk ṭha ṭha lo kha nangmah tu nih hei kan tuaktan piak te kho lo. Uh, a zeidang nak in atu lio i kan thinlung i a rit ngaimi cu uh, AA pawl, Yakhain ralkap pawl hi an si tikah hi hna pawl dirhmun hi Keimah zong nih ka ruah khawh tawk i ka hei ruah tawn ve lengmang mi cu atu an dirhmun zoh tikah annih hna cu si bantuk pek chom in hetchet tiah ralṭhatter chom in tu bantuk tin an kan doh. Ti bantuk a kenkip ka kip ah tihin an pu le pawl kan ti lai cu an pu le pawl nih an ṭatta pawl zeiti an va thih lo zongah zei va rel tuk lem loin hiti bantuk i ral an tuktermi hna an dohtermi hna pawl dirhmun van zoh tikah hmailei ah hin zeitindah hihi teinak tete hmanh anmah tawk tein anmah ram te hmanh a va hmu hna selaw zeitindah hmailei ah hi ṭha tein an uk kho te la maw? Hiti bantuk pawl raltuk hi kannih miphun nih hin teh kan pu le pawl nih hin hei duh ve u law kan ṭatta pawl kan timi hna hi tuah khawh si ve maw? Hi bantuk hi teh nanmah kan pu le hruaitu nih zeitluk in dah a ṭhat le a ṭhat lo mipi nih kan fian khawhnak dingah atu bantuk i mi nunnak zong zeirel lem loin an ṭatta an nau le pawl duh tawk i sipek chom i va thi ko hna seh ti bantuk lungput he ral an dohtermi hna hi zeitluk in dah a chiat khat ti bantuk pawl mipi nih kan theih fian ke herh rua ti ruah le cucu nangmah nih na hmuh khawh tawk atu i an dirhmun pawl kong zong hong kan chim law kan miphun tiang an, an, an kan fuh ning le an thi le an loh zongah aho nih theih tuk lem lo i khati bantuk i an thih ning le an loh ning pawl zoh tikah hihi kan nih bantuk Pathian ai bochanmi minung nih ti bantuk pawl hi kan lehkhan ding hna si maw bantuk pawl hi kan dok ve hrimhrim ding kan pu le pawl zong nih hi bantuk pawl cu naih bak lo ding ti bantuk in nan ruahmi kong hi pehtlai in tawiten na van kan chimh khawh cu kai lawm ko hnga kai lawm. Himi hi rel ding ah cu rel ding in rel tum le cu a kau zet. An nih raldo dan hi tu hlan an raldo e e hi ral ka do pi dah lo. Cun an raldo mi hi an nih ka tin ka hmu dah lo nain an raldo dan pungsan ka zoh tikah tu hlan Kawlram i inn ah a rak tum bikmi Bakapa Pamapi Communist pawl kha pawl raldo dan pungsan kha an lak in ka thei i a rei tikah khakha a ngah lo. Minung ve cio an si. Ral nehnak ding ah nunnak minung thazaang hmang i an i fialmi pawl vek. Minung thazaang hmang in ral an do kha vek kha an bang. Nain ka rel sual tla si tei. Thurel ding le hi ka ralring tuk thlang i kan relmi hi an edit ti an duhnak tete an duh lonak an hlonh i rel lomi pi rel ti in suahter ringring i curuah ka ralring ve deuh zet thlang i i AA raldo dan hi tu hlan Burma pi communist pawl raldo dan vek si. Burma pi communist bakapa Tuhlan ah cu Kawlram sung i Kawl ralhrang hmun thum i ṭhen i hmun hnih kha communist pawl nih an ṭhingchuk thei tluk in kha thazaang an rak cak, ralthuam an rak nei zet nain a ding suak cuang lo. Tu vekin an fe vivo le an nih tlan ding suak ding ka zum lem lo. Minung nih deih lo cin a um, minung nih tuar lo cin a um, tuar lo cin a um, minung nih. Cu lawng si loin thazaang a heh tuk tuan raldo dan hi. I fiang tein a thimi le anmah nunnak a pekmi pawl hi annih nih cu ca an suah dah lo. Nain an tam nasa tlang ning Yakhain ah a thimi hi khami te ah kha kannih kan tluk lonak si ve. Pakhat khat hi hliam um le Officially Tayawen tein thuneitu nih thawng an thanh hlan ah social media a dar ṭhe ringring khakha kan ral kan ral pawl hrangah caknak a pek ringring. Khakha kannih nih tla kan ralring a ṭul ding ka zum. Kan ralring a ṭul tuk thlang. Tu ah tla Thlantlang ka ponak ah Kei nih CDF Hualngo ram in pali hmapu an um. A tuan ah pathum, tuzing ah pali sawn si ti si. Fiang tein kan thei lo. Hi an hmapu mi a na maw na lo tla an thei lo. Victoria the sizung an phan ti lawng ka thei. A dang yang hmanh ka thei nawn lo. Khalam ah cu khakha ṭhatnak a um. Chungkhat unau pawl hnenah thawng kan thanh le kan duh social media a dar ringring. AA pawl an ral tu vek in an ral an do vivo le cu Vakapa vek ah an suak le ding cu pami cu si. Cun tu an cangvai dan khuasung ah mipi parian cangvai dan pawl muahmuah media i kan rak hmumi pawl hi a hmaan a si le cu a hmaan a si le cu Vakapa thawn danglamnak um nawn lo ti kha kei ka hmu dan si. Thil dang cu saupi ka rel thiam lo. Ya le ya te le ani katin ral kan rak do tlang dah lo ya te le AA cu an rak dinnak hi a rei lo hri tuk i cun an ral domi hi a takin ka hmu hri lo. Pakhat, kanmah sawn hrangah a santlai dingmi a poimaw sawntu cu Yakhain cu amyothayi ti le an zaten an tho chih thei. Kannih Chin cu amyothayi ti hmanh le kan thinlung ah a um lo nasa. Hrekhat media cu au khuang zet poisa sumpai thaw ding ngaingai i thaw duh cuang lomi hi revolution hlawknak hrang i rak hmang menmi kan tam tuk. Yakhain kan tluk lonak cu amyothayi ti si le cu nunau tiang in thi ngam in an suak ṭheo. Kannih Chin nih kan tluk lonak cu khakha si. Na sunnak kha fiang tein ka sinpiah thei lem lo a bang ka ti ka lungawi. Fiang ko lo mu pucung te. Tha ko lo maw? Tha ko, tha ko, tha ko, kai lo. Eh, siseh hnu kan van i hal ṭhan te lai i. Ah, update van tuah ta usih. Update tuah pa khan mipi kha van nor deuh ko tuah hna. Hai keimah seh update. Oh. Pu Peter Chan Hei Hriphi Melbourne khuasa hliamtuarmi ca dollar 100 le tilim operation ca dollar 100 dollar 200 a pek. Kha zapei bengnak he kan lunglawmhnak langhter usih law. Tlawmte van peh ka duhmi cu tilim operation wrong fort wrong nak a si. Atu hi a donghnak zong siseh. Cucu a hmun ah kan ralkap hna a za in an um cang. A tling in an um cang. An herh baumi va ṭhumh thlak kha nangmah le keimah rian a si. I zahan ah ka hawile sinah cun ka chim. AA nih Chinram a uk a si ahcun ka congnak puan ka thleh lai ka ti. Ka lai khawt ka thleh lai. Ka lai nekṭai ka riam lai. Hei, ralṭha kan si ti i tluang a khong ngam ding kan si ti lo. Kan nu le hna, nan hniṭial ṭhaṭha khoika dah nan hruk te lai? Kan pa le hna, thawhlawm kholhnak lawng maw nan angkileng nan hman ve te lai? Cucu nihin i kan dirhmun bak a si. Cucaah cun nihin ah tilim operation hi a biapi taktak a biapi taktak khi si. AA kan ram i kan ṭhawl khawh hna nak ding zong ah hin nihin i tilim operation hi a hramthok bantuk si, foundation bantuk si tiin kei cu ka hmuh. A biapi tuk lio a si caah 50, 60, 100, 200 te nan kut samh ko u. Kan in sawm ko hna. A hauh hrimhrim in kan hauh hna. Cucu nihin ah hin kan dihlak in zuang dih hna usih ti kha hauh pah in ka bia donghter ning. Pu Mawi kai lawm. Van kan i lawm. Update tuah dingmi kan nei ahcun Dr. Bawi. Okay. Family Food Center Vaurawng van thawh tawn mi kan hnu zong kan hnu zong khan ong bali kan pelpoi te a rak poh mi kha rak si le dollar 50 I a tlawm deuhmi 50 zakhat cu tilim operation caah khan si ti khan kan kan hei cohlan dih ko i dollar 50. Cun Bawi Hmun Sang Hau sin dollar 100 emergency nan timi cu hnu deuh ah ka van thawh ṭhiamṭhiam ko lai. Ka ti tu hi cu tilim operation caah khan dollar 100. Cucun Richard Nun Uk Sang National Security Emergency Fund ca thin dollar 1000 1000 cu kutbengh piak lo awk ṭha lo special kutbengh ko rih si mu. Kan lawm tuk. Cucun Dawt Kung Hran Hring dollar 1000 hi van chim tak van duhmi cu kan au paoh ah hin kan au ning bak in a thawh pengmi si i kan hnu ah khan uh, si kha dollar 2000 tlang kan au mi kha mah kha zong khan Vei te. Thil sual cu. Standard Army. Standard Army. A thawh hmasa cem bak. Ni siang kai lo mi na thluak thu cem bak na sila. Oh, si. Ka hak set lio apai kai hngilh kar ah na thluak ka thluak ah an tlen kha. Army zong khan a thawh i asinain Sen Army kha khati au awk a ṭhat lo caah khan hliam tuarmi hna ca tu ah khan na camera san piak ko u a ti le. Oh. Na camera san piak le. A kha kan i amah bantuk hi lungthin pu selaw kan dothlennak hi kan tei lai ding hi a fiang tukmi khi si. Kan i lawm taktak dawt kung hran hring. Uh, nangmah bantuk minung hi kan miphun nih tu kan her cemmi hna cun si. Kan i lawm taktak. Cun tlangchuan mawi ah tu bak rak lut dih. Tlangchuan mawi hi nai hrawng hrang ah kan au kip ah hin na min a lang peng. Na ti khawh tawk tein na van i tel peng i hi bantuk hi kan herh taktak mi cu si ko. Dollar 50 tlangchuan mawi ah dollar 50 tilim operation caah tilim operation kan ti hi Thantlang operation ti lo lo si ke cu ṭha deuh men la ti ka ruat pah. Ruang cu zapi theih tein Kawlram pumpuluk theih in Thantlang bantuk in kan in tuah to hna lai. Thantlang bantuk nan tuar men lai. Thantlang dakaw nan lawh lai. Thlan timi hi thlan a si kan i fiang dih. Thantlang timi a min zong hi Thantlang a si le tu cu Thantlang ti khan a min hna kha an rak thlen le zei khom pa si selaw mah kha a si i tu ah hin Thantlang taktak hna a min ṭhing hna kha hlam in tu Thantlang hi pum thaimi thlan tlang taktak hna a cang sual lai maw? Kha ruah ngai ding khi si. Cucaah cun biatak tein a bik in Thantlang peng a simi paohpaoh Thantlang peng ka si ai timi le bang cu tutan ah hin cun kan tha um ek bak in kan cawl hau. Na zeitel na kut mui a langh lo a si ah khan cun uh, ningzak ngaingai a si ding khi si ko. Ningzah theih zong hau ti lo. Khakha kan dirhmun kha si. Cun Nawlmang Lian uh, Awng Tin min rak lut tawn i Awng Nawlmang Lian khan a si ko. I Thantlang ani hi a van thawh pengmi si ve. Dora zakhat kha kha vialte kha van thawhmi van tu update ka van tuah khawhmi si kut van biang ta hna usih. Kan i lawm tuk a sunglawi tuk. A van chim chap ta ka van duhmi cu ka nolh lengmang rih ko lai. Biadang chim a um lo. I tilim operation Thantlang tutan na hin cun the last wrong bak si cang. Fourth wrong si cang the last wrong bak si cang selaw tutan ah hin cun Thantlang hi mini sawh le ningzah thlaih zong kan ton tam tuk cang. Kan dothlennak ding pi zong hin a min a chia. Thantlang peng zong kan min a chia. Thantlang peng khua vialte zong kan min a chia. Thantlang peng khua i i ai telmi vialte zong hi kan ning a zak kan min a chia. Cucan tutan ah cun vei tei hrim hna usih timi lungput he thazaang hi rak chuah cio hna usih ti kha mipi kha cah le nawl kan van duh ko hna. Cucun atu i National uh, Security Emergency Fund kan van timi tu hi cu direct chim ko cun AA ral hi a men mai lo ai veng kho ai kham kho ding kan si lo. Der phe chia pam phe chia AA cu thlachiat an ruat lo. Pathian zong an zum lo. Zeihmanh an hual lo. Drug zong an hual lo. Kannih cu Pathian ṭih bu in thlachiat ruat in ral a domi kan si. Le thlachiat ruatmi le thlachiat ruat lomi karlak ah hin ral doh taktak ah hin tam tuk ai dang. Cucaah cun kannih thlachiat a ruatmi, Pathian a zummi, Pathian a ṭihmi kan si caah khan AA ral kan i ven khawh nakhnga dingah hin hi kan ralkap hna nih hin ningcang tein ral an doh khawh nakhnga dingah hin mipi nih biatak tein kan dirṭhoh hna, kan dirkamh hna khi a hau. Anmah bantuk in cun kan kan i Chin ralkap cu an cawl lai lo. Cucu anih cu Pathian an ṭih lo, zumlotu an si. Kan biakinn chung te zeihmanh an rel lo. Kan pastor te hna zeihmanh an rel lo, ralhrang he khan an i khat ko. Kan Baibal chungah kan hmuh. Pathian nakin minung ai bochan deuhmi cu chiat si ko seh ti si. Kha kan unau cheukhat kan Pathian nan hlawt riangmang in maw e nan i bochan deuh ke cu kan chanh ka, ka chalh bak hna mu tu an mu. Pathian nakin maw e nan i bochan deuh hna. E nih maw thluachuah an pek hna lai. E nih thluachuah a nei maw? Ti hi ṭha tein rak ruat hna seh. AA nih zei thluachuah dah a neih? Kannih cu zeizong te sertu Pathian thluachuah bongmalza a neitu Pathian a zum ai bochanmi kan si. Cu hmai zoh bu tein khua a sami le ram a vengmi ral a domi kan si. Kan i dang tuk. Cucaah cun kan ralkap hna caah hin Pathian ṭih bu tein Pathian zum bu tein thazaang rak chuah cio hna usih law mandatory timi hi hman hi hau loin mah mah sian mah mah lungtho te i kan tuahmi Pathian duhmi cu si. Fial chom, hnek chom tuahmi hi Pathian nih hin a uar a duh lo. By force Pathian rian a ṭuan lo. Nangmah lungtho tein na tuahmi Pathian nih duh cemmi si. Cucaah cun atu atu bantuk i National Security Emergency Fund caah hin na inn hna i hong hal chom hna kha na si sual a si ahcun ningzak ngai na si lai. Kam khat Pathian zong kha hmaikhah ding si lo. Asinain na thawh lo a si ahcun na inn ah an rak ra lai khah. Na inn ah ṭuanvo neitu an rak ra lai khah, an rak phan lai khah. Khakha zeizat a herh tuk caah a si. Cucaah cun hi hi atu kan dothlennak caah hin cun a zawn le a ka zawn te khan i tel cio khawh kha rak i zuam hrimhrim hna usih ti te kha van chim ka van duh i hika hin van peh law ko ning law. Tilim operation caah Reverend Z Hrang Kam a van thawh lengmang mi Georgia ummi kan pastor nih khan dollar 200 a van thawh chap. Cucun Pu Dar Peng Thantlang nih khan dollar 200 a van thawh chap tu khan kut bengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. Kan i lawm taktak. Asiahcun biahalnak theih kan duhmi biahalnak van seh law pavan hal na duhmi um maw? A um lo kei cu a dang tu nih khan van hal ko. Okay, siseh. Dr. Bawi te, Papui te hal na duhmi um maw? Uh, si. Pu Puite hi amah bia hi nai hrawnghrang ahcun a ro pui cem. A min zong Puite a si. A bia zong hi a pi cel a ropui ti ko si lo mu. Le atu a kenkip ah AA hi tu hi an hong an hong de pah cang. Falam khua pawng hrawnghrang zongah anin chun ah kan theihmi cu AA khi nih hin CNDF thuam an i thuam i Falam pawng hrawnghrang zongah an chuak lang pah an thuh hnawh hna ti bantuk hna kan theih. Cucun Hualngo ram hrawnghrang zongah hin an hong phan pah cang ti bantuk khin kan theih. A kenkip ah khin AA hi zeiti zeitindah hihi an an sining taktak hi si timi hi kan i fiang lo ngai le zapi kan i fiang lo ngai. Keimah zong nih nizan nizan ah khan chim ko ning law Pu Zing Cung kha kanmah Khrihfabu ah khan rak ra i zeiruang setset ah dah ee nan ṭeh lo nan rian nan ṭuanṭi khawh lo ti khi ka dang rian nan ṭuanṭi khawh ko ṭung ti ka hal tikah kan chawnh leng a lam kip in cooperation tuah khawhnak kan zuam ko nain an kan chawn duh bak lo. Zeihmanh an kan rel lo, an kan chawn duh bak lo ti kha fiang ko khin a kan a chimmi kha si i an kan chawh duh lo nain an duh paoh in kan ti kan ram ah khan an cawlcang ti kha a chimmi si i khakha a chimmi si. Le nangmah le ka na hmuh ing te atu an cawlcangh ning hi zeitindah a si timi hi na van kan chim kho hnga maw ti kha ka van ka van hal duh. Mawle. Mi na na sunnak kha hitin ka rak phi ding. I hmaisa bik ah Falam kiangkap AA an thleng timi kha thuman si thudik si. An fehnak lamzin tla Kangaw lam in Kabani ah Angteng ah Rallawn ah Rallawn khuata kha CNDF nih motor panga in an hmuak. Four lane pathum le pick-up pahnih in an hmuak. An va hmuak i Lungpi ah Lungpi sin leilet ah leilet ah kha thuhla suak tikah a zan lam ah four lane pahnih in Falam lam ah an kal i Surbung tlang kiangkap hrawng ah khi AA an ret. AA lawng si lo i Yaw lam pawl tlan rat tel ve ko. Cun Mania cu ka confirm thei hrih lo i TNLA an timi palawng tla malte an tel ti vek kha thuhla um lala. Nain pakhat kan ruat dingmi cu TNLA hi lamra dingin cu a hla tuk i thil cang thei si maw si lo ti kha kan ruat dingmi sawn si. Cun AA tu sawn hi CNDF headquarter ah Pu Zale vekin an umnak cu a rei tuk zo. Mi pali panga leilet an headquarter ah Pu Zale in an umnak a rei zo. Cun AA a ra somi pawl ralthuam an keng lo ti si. Hi na tuan ah Tonzang operation hlan dei ah kha ralthuam ka voihnih kuat in an rak kuat cia zomi si. Cun pakhat mipi nih kan thei dingmi cu AA a ra ruangah kan buai ding pakhat hmanh a um lo. AA caknak thazaang thawn Falam myu an rak lak thei si le ta lungawipi um ding kan lungawipi ding. Nain khami leng hnu i thil a rak thleng le khakha cu thudang ah kan ruat ding ka ti. Ya tile cu Chin Brotherhood lam nih dopi ding in an sawm i AA hming kha Kawlram sungah Kawl ralkap ah a rak lian i khami kha hmang ṭangkai an tum tinak si ve mai i khami hlei i Falam hrawng an lak hnu i Hualngo ram lam kan ra ding kan iang lo ding kan lak ding ti vek kha cu an ṭong nasa ko. An ṭong nasa ko khakha. Kan ṭong lo an ti le cu thuphan an rel ding an ṭong nasa cia ko. Nain kan thei dingmi cu Lailenpi vek kha a si lo kan nih ah. Lailenpi vek in an rat norh pang le cu an ti sual ding. Cun AA cangnak thazaang hmang in kan nih lam maw hmun dangdang maw an norh le cu khanah i sin cia kha khanah cia in kha thil kha a si dan a si ṭhe mai ding. AA rak thleng ruangah AA kha ṭi ding si lo, mipi buai ding si lo. Kawl ralhrang, Kawl ralhrang, Kawl ralhrang A Kawlram pumpi ummi Kawl ralhrang hmanh kan do si. AA si ruangah iang si kan buainak ding pakhat hmanh um lo. Cun AA nih kan Chinram sungah CD aya tla siseh iang kip ah a rak lut a rawlawk ṭhehmi hi kan ruat sal dingmi thil pakhat a um. Kan ruat sal dingmi thil pakhat a um. Tu nui u ṭawhlan ah hi Kawlram mipung hi tam tuk a danglam ding, a thleng aw ding. Khami hrang i pinsinmi an si tikah mipi nih kan theih a ṭul. Mipi nih kan zoh menmen thei lo, tu cu amyotha i ṭawan si thlang. Zo paoh thawn CNA le CDF pawl mawhphurhnak lawng a si nawn lo. Mipi kan zate in a tet sang aw ṭheh thlang. A tet sang aw ṭheh thlang mipi kan zate thawn. A hnu ah a a cumi ruangah khami ruangah ti hnakin a tuan lai thil a thleng hlan ihsin thil a thleng hlan ihsin kan tuah dingmi kan ṭuan dingmi kan ṭuan cio a ṭul. A iangzat tla rak thleng seh, thleng ding i a hruaitu nih kha a mawh an phur le ding. Khakha kan theifiang sawn a ṭul. Ia ruah ti le a liam ciami kan zohkir sal le Palewa ram ah Palewa ram kan lo dosak an ti. Palewa ram ah Pyito U Chung Yang Kim an ṭuan. Palewa ram anmah nih an uk chih. Kha Palewa ram kha hi dothlennak ah Yakhain ram i rinlutnak ding ah Chiakhan ram an mamawh. Thil dangdang a cawngpia chet thil dangdang a poimawmi cu um ko ding. A poimaw bikmi pakhatnak i kei ka hmuhmi cu Palewa kha Palewa myone kha Yakhain ram i rennak ding ah Matupi Mindat Kanpalet pawl kha chiakhan nemi ah an duh. Khakha kei ka hmuh dan si. Cun pakhat kan ruat sal dingmi cu bawmawk a lak i bawmawk a um dah lo. Kachin Independent Army KIA lawng kha zo paohpaoh ah KIA nih hi Kawlram hi Tayin le Nekai ah amah nih a hrinsuami tampi an um. A hrinsuami paohpaoh ah beiseinak pakhat hmanh a nei lo. Tu ni tiang i pek sal ṭul lo i bawmtu cu KIA Kachin Independent Army lawng si. AA nih a lakin kan Chin ram ah a lut lo ding. Sawm ruang men ah a ra lo ding. Nunnak tampi liam in a ra lo ding. A dung lam ah sabuai tang ah thil tuahmi pakhat khat a um ding. Cun AA rak thlengnak paohpaoh ah AA rak thlengnak paohpaoh ah yang tluk in mipi an buai. Matupi ah tla tu yang dinhmun a thleng ding ka thei lo ia ti le Matupi lam le hlan tuk an dinhmun zate nih ka thei lo. Ka thei lo nain Palewa dinhmun kan zoh le yang vekin mipi nih an tuar ding ti kha kan thei cia a ṭul. Cun Palewa hi Palewa a yi lawng si lo Chin pumpi thawn a tetsaimi si. Chin hmuahhmuah nih Palewa hi kanmah thawn a pat ṭheh Chin kan si nunu cu. Curuangah Falam ah AA rak thleng ruangah mipi kan buai ding si lo. Anmah hnak i cak Kawl ralhrang man kan do rero si. Mipi nei lomi ralkap kan si lo pi mipi kan lam nan ṭang hnu nu cu zo nih man in ne lo ding. Na thusunmi kha a fiang kher maw fiang kher lo maw cu ka thei lo ka lungawi. Hmm. Tha tuk. Ah, van fiang ngai ko. Nizan ah khan Paletwa i ummi kan unau pakhat nih Pu Zing Cung uh, zapi sinah khan bia a chimmi um i si Zakhain holh zong ka thiam uh, thil vialte ka theih dih. Zeiti hmanh in AA nih a kan atu bantukin kan ram chung Paletwa ral a kan a rak doh i a teimi hi lung a fim in zeiti hmanh in cohlan awk ṭha lo a ti i a lung a fak taktak. Amah kan hmuh tikah khan ai fiang. Biachim cu tampi a tampi a chim lo. A mithmai kan zoh ah khan zapi kan i fiang dih. Cucu Chin miphun dang zong nih hin atu Paletwa an dirhmun hi uh, biatak tein kan ruah a hau i uh, kan i chanchuah a hau, kan i zuanhnawh a hau, kan i ṭanpi a hau ti kha a muihmai le a biachim umtuning in a langmi khi a si i cucu tunai Pu Puite zong nih khan a van chimmi kha si. Te ka van tenh ta duh ka lawm. Hmm. Siseh kan i lawm. Ah, se kei hi hnu cem ah ka hal lai. Hnu cem ka hal lai Pu Cung te caan ka van pek ta ṭhan lai i update maw a herhmi na timi Thantlang operation kong zong cu ka van fenh deuh law. Hello Pu Mawi ka van i lawm. Puite zong cu hal ding tampi um lai nain tunai ah Pu Puite nih a van chimmi he pehpar te khan van peh chap ta ka duh ve. I a chim zong kan chim pah lengmang nain tuzan ah kan mipi zong nih kan theih dingmi ah tuan zong ka chim cang nain van nolh ṭhan ka duh. Atu ah mipi zeimawzat kha hi lungrethei bantuk zei kan ti la khuaruahhar bantuk in kan um lengmang. Hi um ding kan si lem lo. Kan tonmi thil paoh hi a ngaite ti si ahcun zumtu kan si caah Pathian khuakhan ngai khi si ko tiah kei cu ka ruah. Cu hlan ah kanmah le kanmah zong kha khi van i mawh van i mawh ta ko usih law, van i cak ta ko usih law, ramleng chuak kan pa le kan bochanmi hna kan timi zong nih tu bantuk dirhmun ah kan dir te la ti kha minung tampi nih an rak ruat phan lo. Cucaah cun kan cawlcangh ning ramleng mi kan dirhmun le kan cawlcangh ning zoh tik zongah atu bantuk kong tiangtiang taktak kha kan rak ruah thlu lo tikah zeimawzat te daithlang in kan um. Cucun zeimawzat zei kan ti la a herhmi thil kongah kan ruah bak kan kan rak ruah phak lo ruangah khan atu bantuk tiang i kan van tonnak si i sihmanhsehlaw atu ah kan mipi kan lung a fim kan miphun ah zeimaw pengtlang tete ṭhencheunak tete le lung ai rual lomi zeimawzat tawk tete zong an hong um tikah zeituak dah lungrual kan herh cang ti bantuk vialte kan fiang lungrual kan ti lengmang tik zong ah hin ai rual kho lo miphun ai rual awk ṭha lomi bantuk tete cu um phung si ve kha bantuk kong ah khan a dongh tiang va buai ding ka si lem lo vawlei cung ah um phung si ko asinain ai rual khomi vialte atu cu kan lungfim cang kan i rual cang ko lai cu lawng si loin ka chim ciami van chim ṭhan ko ning law atu ah Yakhain ralkap pawl khi khattelei kam ah minung an tam kan ti annih cu an duh paoh in si an tawng le ṭih an nung ti bantuk kan ruat nain kha bantuk minung ṭih phung zong an si hlei lo a ngai ti kan ti si ahcun ka biaṭhing ka chim ṭhan si ahcun kanmah Laimi hmanh nih hi tluk in kan har kan ti bu hmanh ah khi zei kan ti minung sinak lei in minung hawi a lo lomi tam tuk an umnak hmun a si caah mission rian hmanh hetchet ti atu kan ṭuan cuahmah cio cu tluk i fim deuh hna seh ṭhang deuh hna seh ti i kanmah miphun hmanh nih kan hei ruahmi hna miphun salam khin si ko fiangte kan ti si ahcun cucu atu ah a ngaite kan ti si ahcun kan kalpi ning hi tam tuk ai dang cucu kan chim ko lai ramleng ummi mipi kan lung a thawh taktak i kan lung ai rual taktak i atu bantuk i kan lung a fim i kan biartung kan leh taktak i hihi a ngaite ti si ahcun thongkua thonghra cio tho ti zong kan i ti lem lo tu ah hin a thomi tampi an um tu hi Cucaah cun kan mipi dihlak nih hin kan ti khawh tawk te zaangkhai tein inn khat ah thong khat maw thong hnih te maw rianṭuanmi paoh nih kan thawh ahcun a ngai te ti si ahcun kan zarh khat lah khah te kan ni khat lah khah te ka si ko. Kha vialte ṭha te kan thawh si ahcun kan miphun nih teinak kan hmuh hrimhrim ding khi si. Kan rianṭuan ning kong zoh tik zongah annih cu atu kan chim lengmang mi khi si ko. Meithal lo zong hri zun luklak i ken in kan thih zongah a poi lo. Anmah ram hrimhrim i khua an sak ah khin dawkaw an har tuk ve tikah kan thi zong a poi lo kan nun zong si le a ṭha chin ti bantuk ruahnak te khi an pek ko hna cu an u le pawl an pu le pawl kan timi zong an cawnpiak mi hna cu vawlei cung i kan nun ve ṭung i hi tluk sifak le harsa i nan nun vek vek nak chak cun kan ram kan kan awngmin ve i kan i uk ve khawhnak ding caah zei kan ti la kan tei vek vek ahcun a ṭhahnem deuh la nan chungkhar ca tal a ṭhahnem la ti bantuk an i cawnpiak mi khi si ko cucaah cun har tuk lung le sifah tuk lung in vawlei nun hi zeidah a ṭhahnem hlei ti bantuk an cawl sawsawh bia khi si kanmah lei cawl ning hi a taktak ti si ahcun kan pu le nih tampi an chim lo kanmah cio zong nih tam tuk kha cu kan chim ngam hlei lai lo kan theih khawh tawk hmanh ah a ngai ti ti cun vawlei cung ram fim cem lak i ummi American hmanh ah kan nau le minung tam tuk um cang cucu atu ah hin khem ah tampi kan um cang kan thiamnak vialte hmang in atu hi kar kan hlang cuahmah zoh u law atu ah hin a cheukhat kan nu le kan pa nih lungdernak phun in a hi chaklei Laitlang lawng kan tang ne lai ti bantuk a si nemmam lo Paletwa hrimhrim zong zoh te u kei cu ka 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 biachim le ka tlah ṭem si ko kan nun chung ve tiang paoh cu kan doh lai cucu kan mipi zong nih kan tei hrimhrim lai a ruang cu kan kal ning level ai lo lo a minung meimei cu zeitluk hmanh va tam hna selaw puite nih chim lengmang kawl ralhrang ting thum le ting li hmanh kan ti tung hna lo khoika ti le tlang hmanh an phak hlei tung lo cucaah cun a AA hrawnghrang zeimawzat a si ve ko mi kanmah nak tam hrawnghrang a va si ko mi kha kan thiam ning level le kan kalpi ning zong ai lo lo annih cu khoika fimnak zong an nei kho ve hlei ti lo a taktak kan ti si ahcun ramdang a chuakmi zong cu an va um ve hnih khat ko nain an lung cu vai rual kan kan ti ve ko nain AA kong zong cu Keimah nih Yakhain kong hi zeimawzat anmah sinah zeimawzat ka um ve caah khan ka theih pah ngai. I kanmah bantuk minung an si nemmam lo, an tam nemmam lo. A ummi hi kha tete tu cu an lung ai rual, an i cawnpiak ning ṭha ve tik kha cu vei a hmaanmi ka chim ve ko usih. Asinain Chinmi dihlak atu ning te i kan lung ai rual i kan lung hong fim ahcun a Paletwa tiang zong khi Paletwa mipi zong nih lungretheih ding si lo kan lak ṭhan dih ko lai. Zeicah ti si cun tu ka chim bantuk khan kan fimthiamnak ai dang tuk. Atu i kan nih cawlcangh kan i timhmi level hi a ngai te ti si ahcun hi ka ram te hna America ram te hna ram thumnak te hna i an cawlcangh ning level in tu hi kar hlan kan i tim. Kan nau le vialte nih an thiamnak hi a za taktak bak aw si nan zumh lo si ahcun camp ah va tlung cio hmanh u. Cun American ah American ummi nih theih nan duh si ahcun i hal khawh cio si. Cu tluk i miza kan nau le vialte cu atu hin stand by in an um cang. An thiamnak vialte an chuah ko. A biapi mi vialte cu mipi kan lung a ṭhawn ve i phaisa thazaang lei kam tu an kan nih cu kan der. Kan chim lengmang bantukin drug tuah kan duh lo. A hmaan lomi thil in phaisa hmuh kan duh lo. Cucaah cun phaisa lei kam tu hin cun mipi pei hi zat kan um ve cang cu ramdang ah timi nih khan ruahchan a si ve caah khan mipi lei kam tu i ṭha te i kan ṭan ve i kan tuah dingmi te kan tuah a si ko si ahcun kan Chin ram khi a ningpi in kan ta hrimhrim si lai. Kum khat kum hnih zong hmanh khi kan rau hlei lai ka zum lo. Atu kan ralhrang kan tei khin cun zeihmanh chim awk um lo. A ngai te ti si ahcun jet fighter hei ti bantuk te hna belte khi ram pakhat bantuk i a neihmi si caah khi tu khi a har deuh lehlam. Atu bantuk i AA hrawnghrang i meithal i ken i ramtang i khi bantuk pawl tham cu a ngai te ti ahcun kan u kan nau kan kan pasal ṭha na an thiamnak he a sawsawh si ti lo. Cucaah cun nan lungre thei hlah u. A caan ah cun kan mipi zong a cheukhat kan hawile tete mi tlamtling lo hei ti ko hna ning law ka bia fak deuh seh law media chung i a si lo le si lo bia te hna an chim lengmang mi pawl kha kha bantuk pawl kha ngaih ding si ti lo. Atu cu a taktak in zeitindah kan cawl lai ti tu kha biapi kan pu le nih ralring tein bia an chim caah si. Cucaah cun atu kan dirhmun hi kan mipi tu kan biapi timi te kha fiang u selaw an kan thiahmi an kan hauhmi thongkhat te zanga tein timi cu a rauh hlan ah tu thla chung hmai thla chung hrimhrim ah kan thawh dih si ahcun atu kan ral kan tei lawng si lo an lak ciami kan ti ko lai AA nih Paletwa kong kan chim caah khi vialte zong khi kan tei dih hrimhrim hna lai kan lak dih hrimhrim lai kan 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 kal ning level ai lo lo tuk ti kha mipi zong nih van thei hram u law atu bantuk tein kan aumi vialte le kenkip ah phaisa peknak ummi ah hin kan rian cio a simi te tu kha si khawh chung in tlamtling te le fel tein tuan khawh cio i zuam hna usih lungfim kan cu cang ko hi kan biar tung let ko hna usih ti te kha pupui te van chimmi cung ah khan pu Mawi tawk te ka van nolh ta duh le si kai lawm. Tha tuk. Kan i lawm. A rak kan zohtu mizapi thaizan ah Pu Solomon Thang Ding kan sawm a rak ṭhu lai. Mizapi nan dihlak kan in sawm hna. Mi cheukhat nih Pu Solomon Thang Ding biachim nan sawm ruangah atu bantukin CB le CC i hmuhthiam lonak a chuak ti bantuk te hna bia a chimmi nan um, a ruatmi zong nan um. Pakhat hmanh aa peh tlai lo. Pu Solomon Thang Ding nih hika vaurawng ah a rak chimmi kanmah sinah a ṭang lo i ralhrang lei ah ral lei ah a ṭangmi paoh cu sumphomh in kan phomh hna lai tiah bia ṭha tein a rak chimmi kha a si. Ralhrang lei ah a ṭangmi a ti. Kanmah lei ah si loin ralhrang lei ah a ṭangmi cu sumphomh in kan phomh hna lai timi kha a bia a dik ning te a sining te kha a si. Khakha kha kap khat lei lawng in tuak i i lak i a chiatnak lei lawng in kan ruahpiak tikah thil hi a chiami a lo. Asinain atu bantukin thil a cangmi AA he i pehtlaihnak le i hawikomhnak vialte hi Pu Solomon Thang Ding nih a chim hlanpi in thil a rak cang dih cangmi a si. Cucu cu mizapi nih nan i fian dingmi ah cute cu Pu Solomon pumpak amah pumpak ka dirkamh si loin thil dik thil hmaan a chim ning tein ka hon chimmi a si. Atu bantukin AA he CB pawl le AA pawl i pehtlaihnak hi Pu Solomon Thang Ding nih a rak chim hlanpi khan a kum in a rau cangmi pehtlaihnak a rak si ti kha mipi nih kan i fian dingah cute cu van tenh ta ka duh. Thaizan ah zei dia zei dia bia dah a kan ruah lai? Thaizan ah mipi nan dihlak ka van in sawm ṭhan hna. Bia pahnih te van chim ta ka duh. Thantlang operation Thantlang hi tutan hi a donghnak siseh ti kha aho paoh nih kan thinlung put a si. Kan ralkap vialte zong nih an i timhmi si. Cucaah cun tuzan a rak zohtu mipi vialte Thantlang khuapi lak ṭhannak ding ca hin a cu hlan ah na rak pekchanh cangmi chawleva a tam zong a tampi kho men. Asinain tutan a donghnak ding operation ah hin naa tel lo a si si ahcun Thantlang khuapi lak ṭhannak caah naa tel lo bantuk a si lai. Cucaah cun na min a bau lo nak hnga ding caah GTRO zong nih tlang an au. Cuka zongah thawh khawh si. Vauruang zong nih tlang kan au. Hika zongah thawh khawh si. Cucaah cun Thantlang mipi a daw i Thantlang khuapi lak khawhnak hnga ding caah Thantlang mipi hmun in Thantlang khua an kir i Thantlang kan ser khawh ṭhan nakhnga ding caah cun Thantlang lak hmasa a hau. Tutan hi a donghnak siseh tiah kan ralkap hna nih an timi a si. Cucaah cun tutan a donghnak operation ah hin ahodah tel loin a um ngam lai? Ahodah hi zawh tutan ah hin aa tel lai lo timi kha nanmah le pumpak pakhat cio tu le na pawngkam ummi dirhmun kha zoh in aa tel lomi si ding kha ningzak ding a si. Cucaah cun zan fate kan au zongah zarh fate kan au zongah kan miphun dothlennak caah a herh caah kan miphun nih kan herh caah varawn i ningzak lo tein zan fa tein mipi nan sinah kan aumi hi a si. Cucaah cun tutan Thantlang laknak ding caah na a thar in na rak i tel cang zongah tutan operation ah hin aa tel vemi hrimhrim si ding kha na biapi ti kha pakhatnak van chim ta ka duh. A pahnihnak ah AA kong he pehtlai in mipi tampi tutan ah kan ngaih a chia, kan thin zong a hung, kan lung a fak. A dikmi thinhunnak, lungfahnak, ngaihchiatnak a si. Zeicah kanmah kan ram le kan vawlei kan hmunhma ciacia ah kanmah nih kan va sawm hna i atu bantukin kan ram chung an rak luh tikah zeitluk in dah kan miphun dirhmun zong an chiat khat zeitluk in dah hi tluk i AA dirhmun sining kan theih ko nain a donghnak ah bik ah kanmah le kan kanmah kan thi a kan chuah tiangmi dirhmun a si ko mi nihin ni ah kan ram chungah zalong tukin an um tikah Ahodah a thinhung lai lo? Ahodah a ngaihchiat lai lo? Ahodah a lungfak lai lo? A lungfak lomi, a ngaihchia lomi, a thinhung lomi paoh miphun le ram kongah thukpi in khua a ruat lomi zong nan si kho. I ralhrang dohnak caah an biapi tuk, an ṭha tuk timi kan theih, an ṭhawng tuk timi kan theih. Asinain Chinram nih, Chin miphun nih kan herh hna maw, herh hna lo. Tutan ah CB pawl nih AA an sawm hna tikah zei bantuk thinlung put dah an sawm hna, zei ruahchannak in dah an sawm hna timi kan i fiang. Cucaah cun tutan ah AA kan ram chungin an kan ṭhawl khawhnak hnga hna ding caah emergency call fund minung phala rianṭuanmi paoh nih zanga thawh ding kha ahopaoh tho ding in timhtuahnak rak ngei u. Cu he aa pehtlai in kan miphun humhimnak le kan ram humhimnak caah kan dongcatnak hnga lo ding caah kan thazaang a dernak hnga lo ding caah minung pakhat ah thongkhat in ama khan minung miphun le ram kilvengtu tiah a dir ngammi minung zong kan i hawl ṭhan i cucu a tuah thongkhat in a thawh cuahmahmi an um. Ṭha tein rianṭuannak program kan suai dih hnuah group kan ser lai, minkhum a si lai, nambat pek a si lai i cu vialte cu kan ram chungah ral a Hrang lei a ṭangmi si hna seh, AA lei a ṭangmi si hna seh, kan ral a simi paohpaoh dawinak ding caah taktak tein miphun le ram a dawmi nusal pasal ṭha kan i kawl lai. Phone in kan i kan in chawnh hna lai. Vaurawng tlangaunak Chinlung media zong vaurawng zong in kan in thanh hna lai. Phone zong kan in chawnh hna lai. Chawnh awk kan in theihmi hna kan in theih lomi hna zong ahodah miphun caah ama khan in fek thup in a dir ngam lai timi kha a rauh hlan ah tlang kan rak au ṭhan lai. Cucu tu atu ah van chim ta ka duhmi si tampi ka lawm ve. Asiahcun biahalnak ah update kan van tuah ta lai. Update neimi kan um sual ah ka van hmuh pah hi update kha Keimah ka van tuah la le Hau khuami Van Ceu sinin dollar 1100 a van thawh i thongkhat kha NSEF caah a ti cucun zakhat hi tilim operation caah a van ti le 1100 bang a van thawh le kan dihlak in lunglawmhnak zapei thang rak in van bengh piak hna usih. Bawipa nih an chungkhar thlaw chuah ko hna seh. Kai lawm. Ve ve la Tony Tluang Ling Thang sinin dollar 500 National Security Emergency Fund caah tiah Tony Tluang Ling Thang sinin dollar 500 rak thawh ve. Kan i lawm tuk tinak ah kan lunglawmhnak zapei bengnak in langhter ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk. Hai keimah ve seh. Pi Lily Clarkson, Zokhua, Melbourne khuasa, tilim operation ca dollar 50, Pu Khen Kam Tikir, tilim operation ca dollar 100, Pa Ral Lian Ṭhio, Ṭhiopi Lungzarh Adelaide, Thantlang laknak ah dollar 50. Petu vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Dr. Bawi te neih dawh na si maw? Eh, phone chawn lio te. Asia cun pahra tuzaan hi kan donghnak lei ah kan kal colh lai. Papui te nangmah nih atu kan dothlennak kong he pehtlai thaizing kiptuh Thantlang operation kong he pehtlai in mipi sinah biatak deuh in fak deuh in chim dingmi chimnak caan ka van in pek lai. Dr. Boy update na si le update te kha van tuah ta law. Ka van tuah ta la kha kha tunai kha phone ka van tlai ta le. Si TDM operation ca khan Robert John sinin dollar 100 Ramlian dollar 50 Cun Dartling Ruakhua sin dollar 100. Cucun Thlathang sinin khakha nan than cang ma? Thlathang kha nan than lo sual si si le zaruk Biak biakku kha a si biakku nih khan kha ca than cang lo ka ti le si cucun dawt kung hran hring kha ka van i palh deuh le mu tuan deuh khan si a hnu le hmai ka ka van thlen sual le Tilim operation ca khan zakhat a thawh cucun atu i emergency fund ca khan dawr thong khat a si i a pahnih khan a van thawh le Atu bak pakhat a van lut ṭhan. Sangmen Ṭial Valung dollar 1000 tu bak kha a rak lut ṭhan. Kut van biang ṭhan ta rih usih. Sangmen Ṭial Valung hi a mui zong hmuh ka duh bak. Le nai hrawng hra ahcun Valung ah thazaang a kan pe cemtu pakhat a si i kan i lawm taktak dollar 1000 tu bak kha a rak lut ṭhan. Le si Ah, chimnak caan kha ka nei hlei ti lo le. Hi hi cu man, mandatory timi cu rak, rak i fiang ko u. Cu pin cu chim a um ti lo ti kha Pamuai ka van chim ta duh. Okay. Uh, atu i zaangfahnak tein sang men tial valung na ti ma sang men tial na ti maw? Si sang men tial. Oh, a si khawh cun le vei kha atu hranhring Dawtkung Dawtkung kan bochan takmi hna an si. Zaangfahnak tein an Facebook Messenger hna van hal khawh i zuam te hna law friend nan si ahcun maw. Cucun kan neih lo sual si le zaangfahnak tein comment zong ah van kan ṭial piak kho. Vaurawng member pumpak pakhat khat zong zaangfahnak tein van kan contact kho law ti kha ka van in nawl hna. I nan rianṭuannak kan in upat hna. Theih aho set dah nan si timi theih hrim zong kan duh tuk ti kha ka van chim ta kan in upat tuk hna. Asiahcun papui te nangmah siseh law Thantlang operation zeitluk dah biapit timi kan request. Hmm. Thantlang operation yang tluk in a thupi ti tampi rel ṭul nawn lo. Mipi nih kan thei ṭhe zo. Thantlang ṭhe le Thantlang kiang cu ti Hakha si ci mai. Thantlang le Hakha hi pengkulh hluan li hrawng lawng si. Kulhluan li lo maw kulhluan rian maw ka fiang nawn lo tu le tu ka rak fehnak si nain. Aw CB lam nih AA thazaang thawn Falam hi an lak ve ko ding ka zum. An do ngaingai le cun lak ve ko ding. I khami si le cu saklam himi saklam kan Chinram ah Kawl ralhrang a cem zik thlang. Cun mipi nih tla siseh Ne kan duh ngaingai le cu tornak a um ve, pek salmi a um ve ṭheo. A bik takin hi Thlantlang Operation Tilim 1, 2, 3 Vankham Operation pawl ah a thok ihsin kan rak tel tu ni tiang. Tilim Operation ah hin nunnak pek tlak an um hliamhma pu hi kan kan nih hi kan zaten tu i pali hliamsal thawn cu 17 Thlantlang ah hi hmapu kan um zo nunnak pek tlak kan um zo. Hi hi Thlantlang hi kan neh i Kawl ralkap i a hro ringring mi Thantalang lu a phikhan chela an timi phikhan chindala an timi kha kan ṭhiat a ṭul. Cun kan ne ding kan ne tengteng ding. Ni rei le rei lo lawng si mai kan ne ding. Midang raldo dan kan zoh le a ṭul le cu khuapi pakhat hi thlakhat thlahnih tla an do, zarhhnih thum tla an do. Tu tiang tiang annih nih hi an tawngkhan thei lo ding. A poimaw bik sawn tu cu thlacamnak in in bawm u, thlacamnak in in bawm u. Mipi muahmuah thlacamnak in in bawm u. Nan thlacammi kha Pathian nih thluachuah pek kan ralkap pawl pawl par ah thlacamnak in in bawm u. Sumpai thazaang in in bawm u. Kan ne ding. Thlantlang khuapi a voihnihnak khuathar Thlantlang miothar a thar in kan din ding. Kan ne ding. Tampi ka rel theimi um lo. Yarua ti le sisin i a feh rero lai. Operation dinhmun ka thei ṭheh lo. A poimawmi um le cu ka thei ve ṭheo phah. Nain tunai cu ka thei lo lawlaw. A nikhat ni lawng kha information ka hnen ah a lut. Nihnihnak zianghman lut lo, nithumnak lut lo. I phone signal tla ṭha lo ding ka zum. Cun pakhat ka rel duhmi cu kanmah a ṭuan rerotu nakin ramleng nih nan thei sawn si. Nanmah tarin tla si ka rak ngai ṭheo sal sawn. I kanmah ah raldo buai lai ah buai zet lai ah tarin pek awk tarin puak a har zet ti kha in theithiam sak u. Cun thil pakhat ka rel ding. Vanchiatnak kan tong i accident maw pakhat khat palh kan tong ah minung thinlung ka rel ding kan tong ah ee tayayung vek va thleng duh lo i mah le mah Lai dan Christian kan sinak dan te i rem awk ding i kan ti tikah remawknak hrawng ah a tel ṭheumi pawl nih ngaidam mei u, phuanhluan mei u, Pathian hming in ngaidam mei u ti ṭongkam hi tampi nih kan ṭong ṭheo. Khati ngaidam ding i a forhfialtu pa kha khavek a tong tikah ngaidamnak a nei duh nawn lo anih nih cu. Mah nih kan tuar le lawng Mah nih kan tuar le lawng kan thei minung cu. Thuṭhiamnak ah tuni tu tikcu caan ah CDF Hualngo ram himi can tiang himi tiang kan thlennak ding ah khavek tampi kan tong. Khallam ah an tuar ve sal tikah thuhmaan relmi kha misual ah in puh. Thuhmaan relmi hi a kha. Mi hrangah pumpai a nuam lo. Thuhmaan rel, thuhmaan rel duh lo tu nih kha thuphan pakhat relnak dingah thuphan tampi a ṭul. Thuphan rel bet vivo a ṭul. An thuphan relmi thuman kan rel le inn hua remonak duh lo ah inn pu lala. Cuvekin thu kan relmi kha mithiam pawl nih phianhngiat kat video edit an tuah. Pakhat le pakhat huanak an hmang lala. Minung cu kanmah nih kan ton tikah a natnak kan thei. Mi natnak kan thei duh lo. Kanmah nih kan tong lo le natnak kan thei cang. Mi natnak kha zianghman ah kan ser lo ṭheo. Khakha ṭha ten mipi nih ta hi ruat u la. A phuaisi pakhat i hruaitu upa pakhat nih ningzak riai lo i media, social media, online ah thuphan an relmi kha thuhmaan kan phochuak ṭheo. Thuhmaan kan phochuak tikah misual, kanmah lam ṭan lotu kha misual kan ti awk ṭheo. A poi nasa. Kan Pathian thu a tla um ko si. Mi par ah, na par ah mi nih an tuah ding na duh vekin kha mi par ah va tuah ve aw ti si. Thil kim hi a thoknak a um. A hram thok a um. A hrang thok um loin tu vek caan a thleng thei lo. Cule Thantlang operation nan thei tawk thazaang chuah u. Thantlang ah tawngcaw panga maw pasarih maw um kha. Tawngcaw kip thazaang ra suah u. Thantlang khuapi a thar in kan din le ding, Kawl ralhrang kan ne ding. Nenak ding ah a poimaw bik cu sumpai thazaang in thawhsak u. Sum in poisa in Kawl ralhrang in dopi u. Nanmah kurai nan ra do lo le ta. Nanmah kurai nan ra do lo le ta. Nan poisa in a do thei. Tuvekin AA thu la ah buai duh tuk hlah u mipi. Buai a ṭul lo. Kan ram sungah anmah ṭhokhantu mipi nei lomi miphun dang ti ding pakhat hmanh a um lo. Reichi ko a ngah thei lo. Thil tampi hi sim sim dingin sim theimi le thei lomi a um ti te kha ka rel duh i in ruat kan kanmah CDF Hualngo ram hrangah nan in rak ruat tuk nan khuaruah muahmuah kan par ah nan rak iang lo i ka lungawi nan iang kim Pathian nih lam in hruai keimah kurai rong ah ka um ringring ko kan ralring tein kan um ko ti te kha ka sim tel duh i Saklam Laitlang ah a um sunmi kan ne ding. Thlanglam ah a ummi pawl kan norsar ding. Palewa ram, Palewa thawn lawng a tet sain lo. Chin mipi hmuahhmuah thawn a tet sain. Kan fe vivo ding. Kan thil tuahmi, kan hnaṭuanmi hmuahhmuah, kan thil tuahmi hmuahhmuah hi tamai ah hmatdan a ṭin ding. Ṭhangthar kan tu le kan fa nih an ra zir le ding. Caah an ra zir le ding. Khami tikah kan tuahmi pek paoh in kha leilung tlun um sung cu tamai ah hmatdan kan lut ding ti kha zo paoh nih kan hngilh lo a ṭul. Cu vekin kan tuah sualmi, kan fe sualmi a um pang le tla ṭawhlai the ah pitu ṭaya sin i mipi nih kan par ah thuan rel le ding, kan par ah ṭaya in sin le ding. Ṭaya in sin le ding. Yang kim kan relmi a ṭawan kan lak. Cu vek kha vekin an rel in ka thei ta ti vek men in kan nih nih thu kan rel lo. Thu kan relmi ṭawan kan lak. Cu vekin video edit phian hnget ka ti. Mizoram NGO pawl thawn huau tir nan tummi tla nan hlawtling cuang lo ding tu lai cu IT san si. Muin video a um thotho ti kha ka hei rel tel duh ka lungawi. Siseh, kan i lawm taktak. Ah, zei bantuk dirhmun kan phak zongah kanmah nih le kan ṭuanvo cio, kan dirhmun cio kha felfai tein ṭuan khawh kan i zuam cio lai i ral an ngan deuhdeuh paoh le kanmah kha ṭhawng deuhdeuh in kan i ser lai ti kha ah, a si ko. Cucaah cun a rak kan zohtu mizapi vialte thaizan zongah Pu Solomon Thang Ding hika hmunhma ah kan rak chuahpi lai. Mizapi nih Thantlang operation Thantlang teinak caah tiin kut put he rak kan zoh dingin ka van in nawl hna. Thantlang a donghnak operation si cang seh. Kan tei hrim lai, kan lak hrim lai, kan tei hlan lo kan kah lai, kan doh lai ti kha kan ralkap a kan hruaitu hna nih an i timh ning a si caah khan ho paoh thazaang van chuah usih ti kha van chim ka duh. Update tete kan neih si le update te bak kha van tuah u law biakku nih donghnak thla kan campiak lai i cucun siaherh tukmi hna chim dingmi hna a herhmi ti bantuk nan van neih zong si le van tenh ta khawh rih si ko. Hai keimah sa update. Pi Zing Thluai Chin, Tlangpi, Melbourne khuasa tilim operation ca dollar 100. Antifam Tlangpi, tilim operation ca dollar 100. Petu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah vial update ka tuah khawh si. Ka zapei bengnak he kan lunglawmhnak langhter si. Kan i lawm tuk. Kan nei ti rua lo biakku nangmah kut ah caan ko an pek lai. Elo siseh tuzing ah ka zawn hin tuzing tuzan ah ka zawn hin pupui te na van kan telpi khawh ṭhan le kan i lawm tuk. Na muihmai kan van in hmu ah hin kan thinlung te he rak dam ngai le tete te khin kan hna khia ngam le Pathian nih damnak hi lam in hruai chin ko seh kan i lawm. Cu lawng si rih loin tuzing tuzan ah ngaihchiah chawva kut a rak samtu pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak kan pe hna seh. A hramthawk nih a dongh tiang te mi pia kan zoh tu nan cungah kan i lawm. Arfi star na kan petu star hi kan rel ti lo na tein aho hmanh vei ngol lo tein nan rak kan pek nan mah pek tein nan rak kan pek ve cio mo peng le kan i lawm tuk kan rel thiam lo le voi dang ahcun rel pek khawh zong kan van in zuam cang hna la kan i lawm timi te kha van chim ta ka duh cu si ahcun thlacamnak kan nei la le kan caan ka dongh ter la thlacam hna usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlakmi Bawipa Pathian, na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Kan nunnak nangmah lam na kan hruai i tuzing tuzan vaurung tlang ah khuhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin a hramthawk in kan rak in hal bantuk in a dongh tiang nangmah nih lam ṭha na kan hruaimi kan hmuh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing ah vaurung ṭim hna le pupui te bia kan i ruahmi kan chim sualmi kan palh sualmi cun nangmah nih kan ngaithiam. Kan chimmi chung a ṭhami vialte nangmah nih kan ram dothlennak teinak tuan tein kan hmuh khawhnak ding caah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram. Culawng si rih lo tuzing tuzan ah vaurawng tlang aunak ah ngeihchiah chawva kut a samhtu pumpak pakhat cio cungah na thluachuah lehnak um seh. An tuan an hawlnak kip ah nangmah nih thluachuah pe ko hna ti an caah thluachuah kan ham piak hna. Ralram i ummi kan ṭa vialte ca zong thla kan cam piak hna nangmah nih umpi lam hruai hna. Hliamhma a tuarmi vialte zong nangmah nih a rauh hlan hrimhrim ah damnak an hmuh khawh nakhnga an caah thla kan cam piak hna. Tuzan kan cam hmannak a donghnak pin lei ah pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Kan nunnak kan caan zeizong vialte nangmah kut thiang ah ap ṭhan rih bu in na sinah lawmhnak biachim bu he a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Thaizang kan i tong hna lai. Ah, pupuite chun ṭha lo.